Suara aneh Landa Mini. Landa Mini tidak mampu berbicara, berekspresi, dan memiliki kosakata yang lengkap seperti manusia. Contohnya kalau sedang sedih, mereka tak akan merengut, bermuram durja, atau menangis terseduh-seduh. Saat senang, mereka tak akan tersenyum ceria, mesem-mesem, tertawa-tawa, atau meloncat-loncat, apalagi bersuit-suit, bertepuk tangan, dan bernyanyi riang. Landa Mini hanya bisa mengeluarkan suara-suara yang khas. Tiap suara itu punya makna yang khas juga. Sobat perlu mengenal suara-suara tersebut terlebih dahulu. Bila tidak, bisa salah tindakan dan penanganan dari masing-masing suara khas Landa Mini tersebut. Misalnya, Landa Mini bersiul, dikira kehausan, rupanya minta kawin. Nah, ini contoh suara-suara khasnya. Yang pertama, mendengkur. Seperti binatang lainnya atau manusia, seekor Landa Mini akan mendengkur bila ia merasa nyaman dengan area di sekitarnya. Saat Lamin tertidur pulas juga bisa mendengkur. Nah, kalau sudah mendengkur, suara dengkurannya mengganggu sobat gak nih? Apalagi lagi mimpiin si doi. Malah terbangun kena dengkuran Lamin. Kan enggak banget ya. Oke, lanjut yang kedua, yaitu suara khasnya mendesis. Nah, di saat kaget, marah, takut, atau kaget yang disertai rasa takut dan marah, seekor Landa Mini akan mendesis. Dan sambil mendesis, ia biasanya menegakkan duri-durinya. Nah, bagi sobat yang pernah dengar desisan Landa Mini, apakah mirip dengan desisan ular? Oke, lanjut yang suara khas ketiga ya, yaitu mengklik. Landa Mini tak akan mencari pistol atau senjata tajam bila sedang marah atau mengancam objek yang jadi lawannya. Karena ia sudah punya banyak senjata tajam ya. Tapi ia akan mengeluarkan suara yang berbunyi klik, yang dikenal dengan istilah mengklik, ngeklik, atau mendecak. Nah, sobat pernah dengar suara klik dari Landa Mini? Terakhir yaitu bersiul. Ternyata yang bisa bersiul itu bukan hanya manusia loh. Landa Mini pun bisa, yang dikenal dengan istilah chirping. Ciri khas bunyi suaranya nguik-nguik atau cip-cip. Nah, seperti suara anak ayam. Landa Mini jantan juga akan bersiul untuk menggoda si betina. Jadi, jika Anda mendengar seekor Landa Mini bersiul-siul, itu bukan berarti ia sedang menyanyikan lagu kenangan ya. Tapi pejantan tangguh itu sedang mengalami birahi, mau kawin, sehingga ia merayu, menggoda, dan melakukan PDKT terhadap si betina. Dan biasanya godaan itu berlanjut ke akad nikah, perkawinan. Oke, jika teman-teman setuju dengan konten kali ini, terima kasih. Dan jika tidak setuju juga tidak masalah, karena kita bisa diskusi di kolom komentar. Terima kasih.